igo ekero omwana arinda kari chinderema vitamins kari emetere kari esuguma kari rinogu chimboga ebintu bya vitamins protein tigo omwana asoke atabwati burwire bundi bwensi akinerense bisi bakwe bisa abana ime ng'omwana eri nyatagete omwana era ibete bakwe bisa abana ime bono omusubati yakara kwalire ebintu ebi tari bubenje tirakane basaja mugore bakungu baino ndagire agi batonyarire agate dati medu sunubwa moko tanga mubwato gwanje n'abakungu baino kara abakungu bakara omusaja gachiete korisya okomata isoke siji cyane cyane ngali cyonsibeli abisete muturuguru akonya gutiokera nga aigwete soke siji ebigeri biamono sana bagusina inde sokera chinga kicheno gochwaga kyong'anyo TV tunyare gusanga usone mungi bwana letu tukwanira kiro musubati ali murito na kyabande kwebeka no musubati wo mugusi kosaba no mungi biamono sana sokera chinga kichago butambe gingoga niti kagiweka ayo kosemi abantu banyare kumanya magana abaratutu twere sango mukuwa urigiro musubati oyo abere murito na kyabande koba yabano murali nande ntembiya muno sengencho notagitaba gusiba itu bamanya mangana mwana yobere murito bona bokunya kumurigeria obosaru nya komena kwanya kumurigeria komatirimo komena mwamena mwensi mwamena mwensi sengencho mwana yoja kubiaru tacha gutwara emechando muri bakolteki babwate omusubati yobere murito nkomanyore chigasia gokora nkomanyore chinyeni yakori ayebuna inabiara ibongo kwanira bari batabanga nabiara ose bari tole moyo yasara aje kusinna abakaba mura kwanza turanja abakaba mura abaito aka tu abanje tubalende tubaro kichinjira cyo ruiburo kabisa ose cyo buiburi ekero umukungu abere murito ngakia gokora mukungu abere murito tali kogenda asa abantu bagokora ki bagotire nembera bana abatebetiriri turuguza chamabera marabambera na mumuro abaire obwate mukaya bwata ni ali murito ni chebe friend yawe na munagani turi kutacha marabaye wakikize nga kitiga rero moreri omwali nakorara mali abo bugo sali kucyali kwenda kucyali asenge ncho kurinda omuntura kabisa umurindi umusubati uri murito talento agachire twatenya rusana rero ikigusikia asirire mwisi kako genda rusana onyora chinko buna urandurure megoyeri uri mwana uri nda akunaro mogoye uno kurandurura mogoye uri omusubati yajamo tena chikonyoru umwana ipati embe usenge nyasaye era abange tanyorereka mapema lakini bono omogoye uri nguchirusubo mwana rusana igo bono tuli advice musubati uri murito aende rusana otenya lakini bali bakalemba amanyite ngoenda bale umaite ngata mulingo mukungu ende scanning nabangi nantu wate massage massage yeito abokumanya mwana yochiro kogoroko abokumanya mwana uyu mwana yate njira nero kunya komokora kiri tukoma kumwana akoreki au nchoke atekone nyagitari umwana bono ukirike gusinya nyagitari nanka ngusinyakira senge jo muisika narore gomenya nyagitari yo kagiri nikibwire lakini kinya umwana akoreki tanga netia maguru gososi nyuko nyoru umwana senge jo swete maigo baru lakini kali imagine ngabangi na bali njira bale gukora massage y'abantu bali umongera cyago no ndi musubati asinyerwe kumbo umongera ko mukora massage buya kwanyoro mukungu abere line na ekero musubati yale buya gusakare bwatiraniri kinye ninchirata keire kuri kwanza tabasa kuria ebintu biri biko protein tingende asenge ncho mwana gucho nabokuliri mora kindali teiri nganyi gwetendi ya mabere gwetendi chi avocado umwana uri nabaragere ole mare akole muroro konkoro kioko nocho baru
abandi mono abandi bagwa kwa magasi lakini baumia bobe nko barubare mwana obaru goso mwana omusune chichuma chenya gitari nchirororo kero mwana yangusune chichuma echi mwana oli pati mbaya narororo musane nunguse tu mwana akatobo umutuga iga kero mwana alinda kali chinderema vitamins kali emetere kali esuguma kali rinogu chimboga ebintu bya vitamins protein tiko mwana asoke atabwati buruiro bondi bwensi akinirense iko akinirense inyama tindiko bakani mbaba sokuli inyama kalirimo kalirimo no yendi me wiki talinga kereri tuko kwalirera matumbo mambie morogoba namani mambiende namagena mambiende nensu mambiende mwana oli taligete gocha korunda aho swati squeeze bakwe bisa bana ime mwana elini atagete omwana era igwete bakwe bisa bana ime bono omusubati yakara kwalire bindebi tali bo benje tirakane basaja mugore bakungu baino ndagiri agi bato nyari bagorere lakini motebi tali na kolina aye gutigo mwana goja inse ntoko mugore nduri raisi mwana oli asengenjo ndi tukugora bana direct asengenjo omwana yengu igore ana nanyambutuko hakira baswati mbele kale dati medu sunobwa moko tanga mubwato wanje nabakungu bene kara abakungu bakaro musaja gachiete kolisia okomata isoke sichane chale ngali chonsibeli abisete muturuguro akonya gutiokera nga aigwete soke si ebigeri esati ya kwachiete mugondo kolisi abentosi kayibane yageri yachiete kayiya mukungu na rubisete yani ndi muzuri yewe aberange yewe mu kwana ikorigereria oendo beke yangeria raisi igo squeeze bana teba tukwiwe gari kigweta pa oni yega makuri etrakie kwake ami bajana kirizika ode kare igeire iga rero timaiti nakiye ko gara hon timaiti goseba obwanjani bwawe bwakeira basubati omukungu tigama Yesu tokoragira musajo gata ya nyumba ubu no bulito bogo chigete bo tokoragira musacha de nyumba tayo na bokuruga mpaka wakikiso oyinenda ino musubati olenda nande akera kwa manyiro musajo oyega inkare timanya ya lero singo kora bakora boni ga bakwibisa banini batete ko toro obuchi ko chega batega omwate jokora abana bako bakemiju atakaruwa etakuwa eru mundara leya ya bakwibisa banini ebina bibyagerire byachangira masangi ngo baitara Iko muri nobo kora. Ebire byachangira masangi nando mwana umuya ekera rosi nangina naise ngomote aibeka ngwe akori ole semina kwate abangonye ma ukurumura calm down kabisa penda baba yako kama ni mimi kama gosenta atakianga umaka anja mumrugo kabisa nere tatu mino ubwo yakori aibeke semina nande nkoigukira kiongereza kwanira umubiro kwanira gerime yawo gatebinche nande noine kero mokonyoru umwana uyu tari mokoenda bure chisegi nakeka bakora chisegi umwana uri no kubanga buna muti konyoru umwana akara mwana ori umwana no kubanga umwana nyoru asomorebe umwana naja agoja ngonye mugwa kubika ngonye mugwa akubika na mugwa burungu kira makoro kire gento kakinere wiburete nerurenge tayari ngonye no musubati ngora sakandi ko dina kidiko mwana bya ruso ko bako kwaye iko ngonye no kori tirari ro ko bako ya bya nanu mo to kori turari ro ko bako kori kabisa to bya ru mwana umura ngonye no moiseke turari ro ko bako okobe ona babande mukagonya kuri gosenga kose kare ko ura bako se kare kora ki bana utali bana mwaro sirie biba mwaro sirie biba oyo ngibwete nangibwete mwaro sirie biba wan omusubati ole molito umusacha ngumwanchi ole sana abasacha timanya balero kwanyora ngabona mukana ale molito bana sinda kwanya kwamya kujisiko kwachire koleta mang'ana kwanyora kwaletira oburuire kwa omusubati ulitakali kwenyara gabu
musubati akoroka bwire gote bigaki mukwangurira matunda aki munutiokire chikoni kachuri kinyeni mugora rijeke umwana uyo kuruma au ndugu yangu no sama takota kapi nabo mwana ukwangaro agote bigaki rero naigwete inyore ensu aigachigore aigachi genda ligi konyora no konkoro limo umwaya ali omoyo uri oyoere nande kero omonto kero oborito buri bwaganie egento omwesaba siku moja ali bakoranire bakoranire omwaya eng'onyene enyama chiria tobasa komotiga ng'achi kwiyekera ayo korosirwa rero siberi kogocha obeke riko okore ekwendo okarange buya omanyete nabakoria embese omotigiga akoria embese akoria embese anyora oborwaire aye moiyekere buya tobasa onyeiyeke buya riya ayire omanyete omotega ng'aki bono ogokora enyama nere chiangorosi yagocha gochikogana nago chana etungu amo na enyanya rero okaranga aye nari bakoriga bakagora tagoretera kende akoria rika aria akore pi ena moroseri aisaneke nayo rigake aisaneke ekero aisanekire naende kwara sukuru ebitira binde naende mambi genda naende rosia rero ninyigwete ndi gose na amabere orama takora ekombe ekemo ore ebikombe bibere rosie echae gose anywe ekero aigotire rero okonyora amang'ana ari buya bitina mbiyo lakini ria gochikogotebi na echisegi na echindobo nabo okorwa bwa ria gochikosa gochiborera mwomerana na amaroki nyuma tara gosera bikochiete nyuma tara kore kwenda amaroki okaya gogoseria ninki ase eng'encho mwebangete buya korosi mwana oyo ino igo okoroka kore basubati bakoroka batwa amate nogotebanga ekere egento kere akanyora omwana kere egento kibangete igo gwateba omwana agocha biya na omorembe aria agocha yaani ekero muri buya omonto akorosarosa igo kwanyora arosete chitoro chinyinga taigweti kobo kendo emeti enyene ekwera omonto obeire buya lakini aye oroche korumochakano iga mpaka mokunama iga mpaka mokore chisegi abasacha abariri baseria abakungu abasacha abariri bateba omokungu oborito bombori bwane kwarorire lakini bono naende omonya gotebia ekero omoiseke ekero omosacha abekire omosubati oborito bwa omwana omomura omokungu yagokwanga pi kabisa lakini ng'onye nenyaroka nabo aragwanja naende okumi enyaroka agogwanja mpaka okumi agogwanja halo poa bono igo aba naki okora okonyora abana abaiseke banchete abatata bamwabo abana bamura banchete abang'ina mbuya mono sana mong'ina rero twasangire abasubati agae bakwebisa omwana eming'a tokorire chinyama ebate no omwana nkoganya mogorere lakini mwabanga boko batiga pi mwaba abagotusumbanga ngwete kwekasete chigari chinyingi inamo chinyomba motari kume bakwebisa abana ime era aba ine siorori barundaruni nabari bakoroka ovyo amate guchia chindobo kyangu ogotebanga naende bono ekero mono agwenete kumanya ng'a ekero ari gotua amate agoturia okarioka ase agoturia omosacha are around bari bagoturia okarioka igo ndeitaeti mwana nabo okomanya nabo aye gokwemanyera oyo na omwana omomura direct okweringa rero chinyomba nchire chinyingi ng'ong'anya ore ogenda lakini orire arora omosacha oyo ere oyo nenyaroka oyo mwangaine pi oyo nerui oyo nerui egocha mbuya mono sana ogosimanchia asimore ng'ete manyare goenjoy na gosemi gugaa nomong'ina chinese nabate ng'a onye momoganeti ng'akire esimi because eno omong'ina tonyara kohandle social media enchera mokong'akera abande sanane mondama abande montogi lakini ere takonyara kohandle that me I can deal with that ndigie momonyore mbuya mono sana omong'ina rero naigore buya oseseniwe thank you so much, see you next time.